hey, woo es daut met Gloowen un Woakjen? Opp jewesse Städen enne Bibel finj wie daut Gloowen es jenuach om em Himmel nenkomen. Opp aundre Städen finj wie daut Gloowen onen Woakjen es doot. Soo, wuarom doo wie Goodet, ooda wuarom sull wie Goodet doonen, ooda kjenn wie bloos soo läwen aus ons daut jankat, wan wie nu vejäft sent derch Jnod aun Jesus? Well, vondoag zemorjes woa wie en dise Bootschoft krakjt von daut vetalen. Wie sent vondoag en onse, waut es daut nu, fefte, tweede von latste Bootschoft aun dit Thema, em Himmel un opp de Ieed. Wan du nich best hia jewast fa de latste dree, ooda de ieeschte dree Bootschoften, ooda du de ieeschte dree Bootschoften en Efeesa nich jeläst hast, dan wudd ekj die sea moaken, go trigj un horch, ooda go weens trigj un horch nu, ooda läs de Kapitel, de ieeschte dree Kapitel en Efeesa. Daut es sea wichtich, wäajen waut wie vondoag woaren seenen, un latstet Mol goot meen ekj uk aul, oba waut wie vondoag besonda woaren seenen, woat die een orrajchtet Bilt jäwen von Efeesa, wan du nich woascht de ieeschte dree Kapitel läsen. Un hia es wuarom, ekj woa proowen soo kloa to moaken aus waut ekj kaun. Oba wie jleewen onbedinjt daut wie sent, wäa wie sent, ea wie doonen, waut wie doonen. Wie sent himlische Birja, wie sent Poat von Himmelrikj, oba wie läwen opp dise Welt. Un opp dise Welt, wua wie läwen, woa wie nie Kjennichrikj buen. Un doawäajen es daut wichtich, daut Efeesa soo es enjestalt aus dee es. Un ekj jleew, wan du nich woascht de ieeschte dree Kapitel en Efeesa läsen un seenen, wäa du best, dan woat soon Kapitel aus vondoag die onmootich moaken un woascht probably no Hus gonen loten un sajen, ekj sie nich jemoakt fa dit. Daut es too väl benn, daut es too väl velangt fa mie un ekj woa daut noch mol nich moaken. De Bootschoft, wua wie vondoag, ooda de Tekst, wua wie vondoag wellen von vetalen, sajcht ons hauptsächlich ons Waundel ooda ons niea Waundel, waut wie en Jesus haben. Väajet Mol vetald wie von onse niee Eenichkjeit aus eene Kjoakj, un vondoag well wie vetalen von ons niea Waundel. Dit es nich bloos jleewen, dit es nich bloos weeten, wäa du best, oba dit es ons Waundel, waut wie en Jesus haben. Un de Bootschoft vondoag, dee nan ekj bloos eefach uttrakjen un auntrakjen. Un jie jleewen veleicht, jie sent opp fa een Treat, oba daut es nich, waut sikj daut hieet. Daut es gaunz aundasch aus waut sikj daut hieet. Paulus brukt dise twee Bilda doabennen en disen Tekst un dee sajcht, wie sellen onsen oolen Mensch uttrakjen. Daut haft nuscht to doonen met de Kjleeda, waut wie haben, haft nuscht to doonen met woo wie ons auntrakjen physisch. Oba Paulus brukt dise twee Bilda un sajcht hee, trakjt junt dän oolen Mensch ut. Un daut meent en daut oole Läwen aun Sied lajen. Un trakjt junt disen nieen Mensch aun. Un doamet meent hee aul dise goode Dinja, Jesus siene Ieejenschoften auntrakjen. Soo wada, wie haben een Deel Grunt to begonen. Wie haben een grooten, een langen Tekst, wua wie von vetalen. Un ekj well bie ons een kjlien bät opp dän Dol hupsen, un some von dise Teksten, wäajen wie haben nich Tiet om daut aul läsen. Oba de Punkten woaren doawäajen kloa sennen. Nu, ea ekj aunfang, well ekj junt eene Froag froagen. Wan ekj vondoag to junt säd, aus wie no de Kjoakj kjeemen, miene Famielje un ekj, dan haud wie eene Twinja Reif. Un wie kunnen nich gaunz von Highway rauf foaren, wäajen doa wia nich Rum. Un ekj deed mie doa bekjen un proowd dise Reif doa loos to schruwen. Un äwa däm kjeem een groota Semi, een groota Truck, un dee juach mie doa unja. Un dee fua mie met aul de Räda äwa. Un aus dee foadich wia, dan stunt ekj opp un stoof mie auf. Un dan deed ekj daut äwaje Poat von de Reif noch foadich moaken. Un dan kjeem wie hia han. Bosich, wäajen ekj must prädjen. Waut wudd jie sajen? Entwäda dis Guy deit mie väalieen, ooda dän sien Elevator foat nich bat bowen, nich? Irjentwaut es met dän oajch. Un du wurscht rajcht sennen. Du wurscht rajcht sennen, daut daut nich stemt. Rajcht, wan du doa nich jewast wieescht, rajcht, wan du daut nich jeseenen hast, waut to mie passieed, mie wudd nich mea soo schmack loten, aus et deed, wudd et. Ekj wudd nich soo jesunt sennen, aus ekj sie. Un daut weet jie, onen daut ekj junt daut saj. Wuarom? Wäajen wan soon Truck mie wudd head on ooda von väaren aun aunjoagen, dan weet jie gaunz jeneiw, ekj wudd kjeenmol mea deselwje Mensch sennen. Ekj kaun junt eene Froag froagen. Woo jleew jie, daut wie woaren jemols mea deselwje Menschen sennen, wan wie eene Bejäajnunk haben jehaut met disen Gott, waut dän Himmel un Ieed jemoakt haft? Wan wie soone Krauft en ons Läwen erfoaren haben, woo jleew jie, daut ons Läwen woat noch emma daut selwje sennen? Woo hab wie daut häa, daut wie jleewen, daut, ooda wan wie sajen, daut wie sent dise niee Menschen un wie jleewen, waut Jesus en ons jedonen haft, wie jleewen de Jnod, waut wie haben, un wie läwen noch emma een Läwen, soo aus waut wie ieescht haben. Daut schauft nich, wie woaren nich mea deselwje sennen. Wan jie de ieeschte dree, un derch dän gaunzen Buak, oba wan jie de ieeschte dree Kapitel läsen besondasch, Wia doa irjentwaut, waut Paulus to de Efeesa säd, waut dee noch fälen deed aun äare Identity ooda aun äare Stalunk en Jesus? See, du brukst bloos dän ieeschten Varsch läsen, daut sajcht, daut sent de Heilje von Efesus. Daut heilich meent eefach fälaloos. Daut sajcht, dee sent von Doot toom Läwen jekomen. Nich von schlajcht no bäta, oba von Doot toom Läwen. Dee sajcht, dee sent huach met Christus toop doljesat äwa aul de Harschoften un Krauft. Dee sajcht, de Wenj sent aula twei jebroaken un krakjt nu wäa dee wieren, dee han dän Access, dee han een Väarajcht toom en daut Heilje von daut Heilichste nenn to komen. Dee han aul de jeistliche Säajnungen jekjräajen, waut dee brucken. Daut es waut Paulus sajcht. Soo, aus du irjentwaut, waut doa noch fält aun de Stalunk, aun de Identity, aun de Identität von de Efeesa, von de Kjoakj? Du wurscht sajen, nä, nich soo, dee sent fälaloos en wäa dee sent. Oba es doa irjentwaut, waut wie vebätren kjennen aun äa Waundel? Nu, wan wie no disen Tekst kjikjen, de latste dree Kapitel, dan woascht du enn, doa fält een Deel aun äa Waundel to endren. Doa sent een Deel Dinja, waut dee noch sullen bäta doonen. Doa sent een Deel Dinja, waut dee sullen auflajen un doonen. Oba nich aun äare Stalunk, wäa dee sent. Un daut es soo wichtich, daut wie daut vestonen, wäajen wie sent nich, wäa wie sent. Ooda wie doonen nich, waut wie doonen, wäajen, ekj woa daut soo sajen. Wie doonen nich de Dinja, waut wie doonen, eenjemol rajcht, un wie sent eenjemol nich daut, waut wie sent, ooda wie jleewen daut nich, waut wie sent. Nu, ekj well junt een Bilt wiesen. Väle Menschen haben daut Evangelium soo dit erkjläat. Un wan du von eene Kjoakj kjemst, wua daut een kjlien bät relijees es, ooda een kjlien bät, ekj woa daut Wuat leewa nich sajen. Wan du von wua kjemst, wua dise Lia jebrukt woat, daut Jesus es ons Rada, un to Jesus bruck wie noch irjentwaut to doonen, ooda irjent goode Woakjen, un dise twee Dinja woaren ons dän Himmel jäwen, ooda daut niee Himmelrikj vespräakjen, dan hast du eene orrajchte Lia jelieet. Wan wie jleewen, daut Jesus haft ons jerat, oba wie haben Jesus plus goode Woakjen. Un dise goode Woakjen kjennen dee Woakjen sennen, daut sent veschieden fa veschiedne Menschen. Fa eenje sent dise goode Woakjen veleicht de Kjleeda, waut dee haben. Eenje es daut veleicht eene jewesse Sort Musikj. Un du sajchst, wie veleicht nich. Oba wan du jleefst, daut du motst Christus haben plus, waut emma du doa haben west, no de Kjoakj komen, mol rajcht de Bibel läsen, ooda Mission doonen, un daut woat die dän Himmel jäwen, dan jleefst du nich en daut Evangelium. Because bie Jesus es nuscht too. Wan du kaust de Bibel derchläsen un du woascht enwoaren, daut de Jnod auleen es jenuach un doa brukt nuscht too sennen. Wan Jesus sajcht, hee es de Wajch, hee es de Woarheit un hee es daut Läwen un kjeena kjemt nom Voda buta derch Jesus, dan brukst du doa nuscht to doonen. Du brukst nich jetauft woaren, toom daut eewje Läwen haben. Du brukst Jesus. Taufe es waut aundret, oba daut woat die nich daut eewje Läwen jäwen. Soo, wan du Jesus hast, dan es de Bibel kloa, daut dan hast du dän Himmel. Dan best du Poat von daut niee Himmelrikj. Un diene Stalunk en Jesus es perfekt jeworden. Nich wäajen waut du jedonen hast ooda nich jedonen hast, oba wäajen waut Jesus haft jedonen. Soo, wua komen dan de goode Woakjen häa? Ooda wuarom saul ekj Goodet doonen? Ooda kaun ekj dan nich bloos soo läwen, aus mie daut jankat? Du kaust nich soo läwen, aus die daut jankat, wäajen daut woat Poat von dit niee Paket. Kjenn jie disen Unjascheet seenen? Dit moakt dän gaunzen Unjascheet, wuarom wie goode Dinja doonen, wan wie Christen sent. Wan du jleefst, daut du motst goode Dinja doonen, toom dän Himmel haben, ooda wan du de goode Dinja deist, wäajen du best opp dän Wajch nom Himmel, ooda wäajen daut de Himmel diene es. Un doawäajen saj ekj, waut ekj väajet Mol säd, woa ekj noch eemol met junt toop sajen, un ekj wensch, jie wudden dit irjentwua en jun Hoat utwendich lieren. Sajcht dit mol met mie toop. Wie sent, wäa wie sent. Sajcht met mie toop. Wäajen waut Gott fa ons, en ons un tweschen ons jedonen haft. Wie doonen, waut wie doonen, nich toom fa Gott aunjenomen woaren, oba wäajen Gott ons aunjenomen haft. Kjenn jie daut seenen? Daut moakt, wan du dise twee Woarheiten woascht finjen en dien Läwen, doa es kjeen Wajch, daut Gott sien Kjennichrikj nich woat soo jebut woaren, aus daut saul. Wäajen dan hab wie met eemol eene aundre Uasoak fa Goodet doonen, aus waut wie bat nu jehaut haben. Un dis gaunze Tekst, dee rät eefach bloos von woo wie sellen Goodet doonen, oba emma em Licht von wäa wie sent. Nu horcht, waut Paulus sajcht en Efeesa 4, Varsch 17. Dee sajcht, waut ekj junt nu saj, ekj well hia nich sajen daut Wuat to moaken, waut ekj junt nu saj. Nich, wan jie sellen goode Menschen woaren, ooda wan jie sellen Christen woaren, ooda wan jie wellen taufen loten. Oba dee sajcht, waut ekj junt nu saj, un daut sajcht hee em Licht von aules, waut hee ons hia jesajcht haft, waut nu. Waut ekj junt nu saj, nu daut jie weeten, wäa jie sent, nu daut jie june Stalunk kloa haben en Jesus, waut ekj junt nu saj, es dit. Hee sajcht, es soo aus de Herr daut haben well, jie sellen nich mea soo läwen aus de Velkja, dee doa nuscht Wieetvollet denkjen. Jie sellen nich mea soo läwen aus de Menschen doonen, waut doa nuscht Wieetvollet haben ooda denkjen. Un waut Paulus hia deit, wan jie Äwasatunk läsen, woaren wie boolt en, daut dee rät hia von de Welt. Dee brukt daut Wuat von de Kjoakj un dee brukt daut Wuat von de Welt. Soo sajcht, nu sell jie nich mea soo läwen. Nu daut jie weeten, wäa jie sent, nu sell jie opphieren met soo läwen aus de Welt deit. Un Paulus weet sea goot daut, ooda meist wan wie disen Utdruck brucken un sajen, wie sent nich Weltmenschen, wie sent nich soo aus de Welt, dan stalen wie ons een kjlien bät jlikj aun un räden ons met een Tee, sajen, wie sent nich gaunz soo schlajcht aus jane, nich soo? Daut es nich, waut wie sajen. Wie sent nuscht bäta aus de Menschen en dise Welt. Paulus selfst weet sea goot, daut de Uasoak, wuarom hee en dit niee Kjennichrikj es nenjebuaren, es nich wäajen hee es een feina Guy. Hee sajcht daut selfst, hee es de domsta von de domste. Oba daut es de Jnod Gottes, wäa am doa haft nenjebrocht. Un daut mott wie kloa haben. Wie moaken nich en de Lien un sajen, wie sent bäta aus jane, wäajen waut wie doonen un waut jane doonen. Daut es onse Stalunk, waut ons veschieden moakt. Oba, sajcht Paulus, nu daut jie en dise niee Stalunk, en dit niee Kjennichrikj sent, nu sell jie de oole Dinja aufloten, waut to de Welt jehieren. Un wada, wan wie von dit vetalen un denkjen, waut daut meent, nich soo sennen aus de Welt, dan kjenn wie doa dusent Dinja nämen un relijees woaren un sajen, wie motten nich soone Kjleeda haben, motten nich dit doonen ooda jant doonen. Oba wan Paulus vetalt, daut wie derch disen gaunzen Kapitel seenen, wan Paulus sajcht, waut met de Welt likjent, sent onse Wäaj von Dinja doonen, nich de Wäaj von Dinja doonen, oba onse Hoatensenstalunk von Dinja doonen, un soo aus wie läwen. Wan wie sent aule kluak jenuach om daut to weeten. Oba wuarom sajcht Paulus, daut wie sellen goot läwen? Wuarom sajcht hee, daut wie sellen aul dise Dinja auflajen un aul dise Dinja aunnämen, waut wie sellen aunnämen? Wan du een Jeschaft hast, ooda du een Business hast, wuarom best du soo kluak, daut du wurscht aus een Farma, un du west Oabeida aunnämen fa diene Farm, wuarom wurscht du een Carpenter aunnämen? To waut west du een Guy met Soag un Homasch un Näajel opp diene Stap? Ooda wan du een Mechanic best, to waut wurscht du een Carpenter? Ooda daut Jäajendeel, to waut west du een Farma en diene Mechanic Shop? Waut du west Karen, wan Trakjta nenkomen, Karen plaunten en diene Schmäd. Wie weeten daut schauft nich. Wie sent kluak jenuach om daut to weeten. Oba horch mol häa. Woo jleew wie, wada, onse Stalunk es perfekt en Jesus, daut haft Paulus ons jesajcht. Wuarom woa wie en dit niee Kjennichrikj, wua wie nu bennen sent aus eene Kjoakj, soo läwen, aus wan wie noch soo wieren, aus wie ieescht emol wieren? Woo kjenn wie een nieet Kjennichrikj aunfangen moaken to blieejen un uttospreeden un de Welt veendren, wan wie weeten, daut wie sent nich mea Poat von dit, wie sent een nieet Kjennichrikj? Un soo Gott well Menschen, dee well eene Kjoakj haben, waut doa woat gaunz aundasch läwen, nich om sikj dän Himmel vedeenen, oba wäajen dee well een Kjennichrikj utspreeden, waut saul nich Christus selfst loten. Dee well een Kjennichrikj utspreeden, waut doa woat een Unjascheet moaken, soo dan kjenn wie nich mea soo läwen aus waut de Welt deit, wie motten ons Läwen endren. Un daut es waut Paulus äwa un äwa un äwa deit en dise Kapitels. Nu, Paulus jeft ons dree Dinja, hauptsächlich waut hee sajcht, woo daut oole Kjennichrikj sitt un woo daut niee Kjennichrikj saul loten, en Vejlikj to daut oole Kjennichrikj. Dee jeft ons dree Dinja, waut wie en dise Welt haben, oba woo de Kjoakj saul uttieekjnen en de Welt, wua wie läwen. Un hee sajcht dus dit, hee sajcht en Varsch 5, Varsch 8 un wieda, dee sajcht, wie läwen en eene diestre Welt. Un dit brukt ons nich lang jesajcht, oba wie weeten, daut wie läwen en eene Welt, waut doa en Diestanis läwen deit. Right? Wie läwen en eene Welt, waut doa en Onjerajchtichkjeit, en Diestanis es un dee haben nich Licht fa äa Läwen. Soo sea, sea väl Menschen, dee läwen hopninjsloos un dee kjennen kjeen Licht derch dän Tunnel seenen. Doa es kjeene Hopninj. Doa es kjeen Licht. Un Paulus, dee moakt kloa, un dan sajcht hee, wan jie aus eene Kjoakj mank dise Menschen läwen, dan läft soo aus een Dach daut Licht, waut de Woarheit woat kloa moaken to dise Menschen. Un wan jie Jesus hieren von dit vetalen, dee sajcht daut selfst hia, dee sajcht daut actually opp een sea interessaunten Wajch. Jesus sajcht, jie sent daut Solt fa dise Welt un jie sent daut Licht fa dise Welt. Jesus sajcht nich, daut wie sellen proowen un proowen un proowen ons Licht loten schienen. Jesus es daut Licht, oba wie sent de Spieejel, un wan wie woaren en Jesus sien Licht läwen, dan woaren onse Woakjen wiesen, wäa Jesus es. Un soo daut meent bloos, daut wie läwen Jesus sien Läwen opp dise Welt, wuarom? Wäajen wie sent Jesus sien Kjarpa. Un en de diestre Welt, wua wie läwen, doa woa wie Menschen Licht brinjen. Nich met woo wie dee sajen, waut dee aules orrajcht doonen. Doa kjemt de Tiet, om de Menschen sajen, oba nich opp de Gauss stonen, sajen, jie sent aule orrajcht un wie sent rajcht, un wan jie nich dit doonen un jie nich no onse Kjoakj komen, how about met ons Läwen mol läwen, soo aus wie sellen? Un aul de Famieljes, waut en Diestanis wonen, un dee weeten nich, aus doa noch Hopninj es fa äa Läwen ooda fa äare Ehe, dan seenen dee met eemol, woo du die to dien Maun ooda du to diene Fru oppstalen lätst, dan met eemol woaren dee wada Licht seenen un sajen, okay, doa es noch Hopninj, kjikj, waut dee haben. Un daut Licht en de Diestanis. Un Paulus sajcht, soo daut sell jie läwen. Un wan jie disen Kontext läsen, dan woa jie enwoaren, woo väl Details dee jeft, toom soon lichtvollet Läwen läwen un woo de Maun sikj saul to de Fru oppstalen un soo wieda. Daut tweede Dinkj, waut Paulus sajcht, hee sajcht, nich bloos wie läwen en eene diestre Welt, hee sajcht, wie läwen en eene doodje Welt. Okay? Daut es oppfaulent, waut hia aunjeit, wan wie haben daut Bilt eenjemol een kjlien bät soo jeseenen, daut doa sent onmootje Menschen un mootje Menschen. Wie wonen en eene Kolonie, wua Menschen wausen un dee buen un dee woat väl jeproduzieet. Un wie seenen, daut kjemt wieda. Un soo, wie jleewen, onse Kolonie fangt aun to läwen, nich? Un dee, waut doa oam sent, un dee, waut doa krank sent, un dee, waut doa nuscht haben ooda nuscht aunjäwen, daut sent de doodje Menschen. Oba daut es nich disen Tekst ne Woarheit. Wan wie dit mol eemol woaren seenen, daut wie läwen en een Graveyard ooda en een Graufhoff aus eene Kjoakj, wie sent actually de eensje läwendje Menschen, waut opp disen Graufhoff wonen. Un ekj räd nich bloos von Läwens Kjoakj, ekj räd von aul de Kjoakjen, waut doa perseenlich Jesus kjanen. Wie läwen en een Graufhoff un wie vesieekjen de Menschen toom Läwen to brinjen. Krakjt dan bie wäm du verbie foascht, aus dee väl haben, aus dee weinich haben, aus dee krank sent, aus dee jesunt haben, wan dee Jesus nich haben, dan sent daut bloos doodje Famieljes. Un daut woat ons Wajch endren, woo wie en dise Welt läwen. Un Paulus sajcht, dee sajcht, läft väasechtich en dise Welt. Kaun ekj doa waut nenschmieten? Eent von de Wäaj, waut sea väasechtich es to läwen en eene doodje Welt, es nich jleewen, daut doodje Menschen woaren gonen kjennen. Väle doodje Menschen woaren nich no onse Kjoakj komen. Wie woaren ieescht no dee komen. Wie woaren doa han komen, wua dee sent, wäajen doodje Menschen kjennen nich mol no ons komen. Daut es een goodet Dinkj en Denkj to hoolen. Un soo, wie motten doa nu seenen, daut wie dise doodje Menschen de goode Norecht von daut Läwen un de goode Norecht von daut Evangelium brinjen. Daut dredde Dinkj, waut Paulus sajcht, wua wie bennen läwen, dee rät nich bloos von dän Plauz, dee rät von de Tiet, dee sajcht, wie sent en eene beese Tiet. Un hee sajcht ons, woo wie sellen en dise beese Tiet läwen. Un wua daut oppfaulen, wan ieescht eemol aus Paulus dit schreef, aul 2000 Joa trigj, daut wia dan aul eene beese Tiet. Hee säd daut dan aul to de Kjoakj, hee säd, hia läwen en eene beese Tiet. Paulus wia em Jefenkjnis, wäajen daut hee haud daut jedonen, waut ekj hia vondoag doo. Doawäajen saut hee em Jefenkjnis. Daut wia uk eene beese Tiet, nich bloos vondoag. De Efeesa, dee wonden en eene Staut, wua doa soo väl Kjoakjen, ooda Kjoakjen, Tempels wieren von Aufjettarie un von Gottesdeensten. Un een Dinkj, waut doa, wie jleewen vondoag sent de Kjoakjen aula vedreit un schlajcht un daut, jo, väl sent, oba weet jie, waut to dee Tiet väl aunjinkj? Daut de Gottesdeensten, dee hauden de Prostitution bennen, dee hauden Prostitutes doa bennen. Mana met Mana, Frues met Frues, un daut wia Poat von dän Gottesdeenst. Daut wia eene beese Tiet, un Paulus sajcht, wie läwen en eene beese Tiet, un hee sajcht, woo wie sellen en dise Tiet läwen, hee sajcht, nutzt daut bloos ut. Daut es oppfaulent. Eenjemol dan jleew wie, daut wie sent jerat. Un wie woaren ons hia nu dol setten. Wie woaren jleewen, wäa wie sent. Un wie woaren wachten, bat wie em Himmel nenn kjennen. Tiet utnutzen es sea intentionally, daut es met Fliet Dinja doonen. Wie kjennen nich bloos jerat woaren un ons hia dol setten un luren, daut Menschen woaren komen un jerat woaren. Wie woaren met Fliet de Tiet utnutzen un nich bloos luren, bat wie em Himmel sent, oba daut niee Himmelrikj opp de Ieed aunfangen uttospreeden. Daut es, woo wie läwen. Sea met Fliet, sea intentional. Un wie woaren nich bloos wachten, bat de Himmel hia aunkomt, wie woaren dän Himmel häabrinjen. Jesus sajcht, wan jie bäden, dan bät, daut daut Kjennichrikj woat rauf komen, right? Un daut fangt hia soo aun. Un daut fangt aun, soo aus wie läwen, soo aus wie de Menschen woaren bedeenen. Nu, daut äwaje Poat von dän gaunzen Kapitel, daut latste Poat von Kapitel 4, gaunz Kapitel 5, un daut ieeschte Poat von Kapitel 6, dee jäwen bloos Details, Kjleenichkjeiten, woo daut uttoläwen. Un Paulus sajcht, woo wie sellen läwen aus eene Kjoakj en dise Welt. Un wan hee sajcht, wie sellen dän oolen Mensch uttrakjen, dän nieen Mensch auntrakjen, wada, dee rät nich bloos von, woo wie von buten luten sellen, oba dee rät von aul dee perseenelje Dinja. Dee sajcht, jie sellen opphieren met lieejen. Daut es Poat von ieescht emol, daut es Poat von jun oolet Läwen. Jie sellen opphieren met onoprechtisch sennen. Jie sellen opphieren met stälen. Jie sellen opphieren met jachten unja junt. Daut sent aules Dinja, waut to dän oolen Mensch hieren. Dan jeft hee eene gaunze Rieej von Dinja un dan sajcht hee, woo sell jie junt benämen to junt? Woo sell jie vejäwen? Woo sell jie leewen? Woo sell jie junt halpen? Woo sell jie junt toopstonen, om dise Welt fa Jesus jewennen? Aul daut es daut niee Auntrakjen. Wiels daut es, woo Jesus jeläft haft, un daut es Jesus selfst Auntrakjen to ons. Nu, daut sajcht dus dit en Efeesa 4, Varsch 22, daut sajcht, seet doano, ooda seet, daut jie von däm oolen Mensch loskomen. Trakjt dän ut, un dan daut gaunze Poat rät bloos von uttrakjen un auntrakjen, uttrakjen un auntrakjen. Nu, wan jie dit Kapitel woaren läsen, un ekj woa nich Tiet nämen om to läsen, ekj wensch, jie wudden tus doonen, ooda wan emma jie hia foadich sent, oba läst dän Kapitel un finjt mol ut, woo daut lat, wan de Kjoakj wudd läwen en dise Welt, en dise diestre, en dise doodje Welt. Oba de groote Froag, waut väl mol oppsteit, es dit, woo, wan wie soon Kapitel läsen aus dit, woo kaun ekj daut äwahaupt? It's not like we haven't tried. Eent von de jratste Froagen, waut aul dise, saj ekj, oba mieeschte von dise 12 Candidates han, es dit: Woo woa ekj daut kjennen? Ons jratsta Kaumf es goanich, aus wie wellen fa Jesus läwen ooda nich, oba waut, wan ekj nich kaun? Waut, wan ekj nich kaun perfekt sennen? Waut, wan ekj daut nich woa moaken? Wie professen, wie sajen met ons Mul to de Welt un to onse Menschen, wie sajen: "Kjikj mol, ekj lot mie deepen, wan ekj well een nieet Läwen aunfangen." Un weetst, waut de groota Concern es met mieeschte Menschen? Woo woa ekj daut kjennen? Waut, wan ekj daut nich woa kjennen? Waut dan? Dan proow wie een Dach, ooda wie proowen eene Wäakj, ooda wie proowen 5 Joa. Dan met eemol weet wie daut, daut wie han daut nich soo kunt, aus waut wie sullen. Nich mol aus dit Kapitel daut sajcht, un dan jäw wie opp un dan saj wie: "Ekj sie nich jemoakt fa dit." Mie jeit twee Dinja to jäwen vondoag. Waut ekj weet nich bloos dien, dit räd ekj to junt, waut du weeten, wua june Stalunk es. Jie sent en Christus. Oba doa sent twee Dinja, waut ekj junt well sea, sea kloa sajen. Un dise woaren junt halpen, nich bloos een bätret Läwen läwen, oba Moot finjen, en däm daut jie woaren een bätret Läwen läwen. Un daut ieeschte es dit. Daut hab ekj junt 1000 Mol jesajcht, Paulus haft daut 100 Mol jesajcht, oba ekj well noch eemol sajen, wie motten aunnämen, wäa wie sent. Aus du daut woascht doonen, dan woascht du nich wausen kjennen. Un wan wie jleewen, daut jieda Dinkj, waut wie oajch doonen, ooda jiedet Mol, wan wie verbie gonen bie soon Kapitel un han nich aules jedonen, dan mott ekj aules von nieem aunfangen un fresch mien Läwen no Jesus jäwen. Un daut es nich, waut Gott well. Diene Stalunk blift doawäajen en Jesus. Du best doawäajen, wäa du best, wan du uk nich hast aules jedonen. Un daut saj ekj nich, om ons Frieheit jäwen, om oajch to doonen. Daut saj ekj wäajen, daut woat dien Läwen endren, daut woat die moaken jankren, bäta to läwen. Miene Fru un ekj, wie sent lang nich perfekt, besonda miene Fru. Just kidding. Miene Fru un ekj sent lang nich perfekt. Un ekj doo väl Dinja, waut ekj nich sull doonen. Ekj saj Dinja, waut ekj nich sull sajen. Ekj doo Dinja, waut ekj nich sull doonen. Oba een Dinkj, wie beräden daut. Wie gonen un vetalen doavon un beräden Dinja. Oba waut wie noch kjeenmol jedonen han, es ons Owes, wan wie schlopen gonen, un sajen: "Hey, mie deit leet, waut ekj jedonen hab. Un ekj wudd jleichen, wada met die to befrieen." Doo jie daut? Soo, wua hab wie daut dan häa, daut bie Jesus siene Famielje, wua wie eemol hia bennen sent un doa go wie eemol dän rajchten Wajch un dan hab wie doch nich jedonen, waut wie sullen, un dan sent wie nich mea Gott siene Kjinja? Wua hast du daut jeläst? Wan wie kjennen een Bunt hoolen, soo steit, aus fälahauftje Menschen, woo kaun Gott een Bunt hoolen? Wan hee die daut vesproaken haft, daut du hast daut eewje Läwen. Soo, wie motten aunnämen, wäa wie sent, ea wie kjennen läwen, soo aus wie sellen läwen. Daut tweede Dinkj es, un daut woat jie veleicht funny hia, jie woaren soo denkjen, fa dit betolen wie dee, nich? Daut maun ons dise Dinja sajen, oba horch nu. Wie motten no de Persoon von Jesus Christus kjikjen, om een nieet Läwen läwen un om een Läwen läwen, waut no Jesus sitt. Moakt daut Senn? Om een Läwen läwen, soo aus een Kjarpa Christi, wua wie motten aunfangen, no Jesus to kjikjen, waut hee läwen deed. Un woo kaun ekj dit sajen opp een Wajch, daut jie dit nich woaren vejäten, wiels daut hieet sikj soo eefach. Ekj well junt waut sajen, daut jie daut nich woaren kjennen vejäten. De Bibel es nich ons Grunt. Okay? De Bibel es nich de Grunt von ons Läwen. Jesus es. Un de Bibel, dee wiest ons no dän Grunt, waut Jesus es. Un daut es soo sea wichtich. Because waut soo schwoa es, eenjemol, es, wie han dusent Dinja enne Bibel. Un wie jleewen, okay, nu best du wada jebuaren un nu motst du de Bibel utwendich kjennen, om seenen, waut daut sajcht un aules de Jeboten nofoljen. Un dan met eemol sent wie confused un wie weeten jewess, wie sent nich nojekomen. Un wie vejäten von daut eene Persoon, waut ons erleest haft. Un daut eene Persoon, waut wie sellen nomopen. Daut eene Persoon, no wäm de Kjoakj saul loten. Ekj meen, aules, jieda Dinkj kjemt toop en dise eene Persoon. Un ekj saj nich, daut wie de Bibel nich läsen sellen, wan mau jieda Charakta enne Bibel. Du kaust proowen soo to sennen aus Moses, un dan woascht du een goodet Läwen haben, un met eemol woascht du ieescht wäm dootkielen. Right? Du kaust soo sennen aus David, un du woascht een goodet Läwen haben, woascht veleicht een Maun ooda Fru no Gott sien Hoat sennen, un met eemol woascht met dän Noba siene Mumkje schlopen. Proow to sennen aus David, du kaust woll, oba daut woat die nich halpen, soo to sennen aus Jesus. Right? Un soo, wan wie met eemol lieren, daut jieda Charakta em Oolen Testament, uk jieda Dinkj, waut em Nieen Testament jeschräwen es, daut kjemt toop en Jesus, un daut wiest ons bloos eene Persoon. Un de Uasoak, wuarom daut Oole Testament jeschräwen es, om ons no Jesus wiesen. De Uasoak, wuarom daut Niee Testament jeschräwen es, es om ons no Jesus wiesen. Wan du nich west von Jesus sien Läwen lieren, woo to läwen, daut es väl to schwoa. Un ekj denkj mie daut nich ut. Kjikj bloos mol, waut Paulus äwa un äwa un äwa sajcht en disem Kapitel. Un em Medd von dusent Dinja, waut hee ons sajcht, waut wie sellen nich sellen doonen, sajcht hee emma wada soo dit. Un daut haft hee en siene ieeschte dree Kapitel soo väl mol jesajcht, un nu noch eemol. Hee sajcht, aus Gott siene leewe Kjinja, nich om Gott siene leewe Kjinja woaren, oba aus Gott siene leewe Kjinja, sajcht hee, sträft am emma änlich to woaren. Wäm? Jesus. Okay? Dan sajcht hee, vejäft, ooda hab soone Leew to een aundra aus Christus haud. Wan du west weeten, woo Vejäwunk sitt, wan du west weeten, woo du läwen saust, dan kjikj no Jesus. Jo, du woascht met de Bibel läsen, jo, du woascht met Jesus kjanen lieren, daut es kjeene Froag, oba dien Ziel un dien Punkt es, Jesus kjanen to lieren. Horch, waut hee hia sajcht en 4, Varsch 21. Dee sajcht, wiels en Jesus, hia jie daut? Kaun ekj doa waut nenschmieten? Dee sajcht nich en de Bibel, oba dee sajcht, en Jesus hab jie de volle Woarheit. De Bibel es gaunz Woarheit, oba nich aules, waut de Bibel sajcht, es Woarheit. Kaun ekj daut noch eemol sajen? De gaunze Bibel es Woarheit, oba nich aules, waut de Bibel sajcht, es Woarheit. Wan, doa sent soone Menschen, waut doa lieejen deeden. Du motst oppaussen, waut du met de Bibel deist. Du kaust nich bloos jieda Wuat nämen un daut perseenlich fa dien Läwen aunwenjen. Oba Jesus sien Läwen kaust du aunwenjen fa die. Un dee sajcht, Jesus es de volle Woarheit. Un daut meent, daut jiedet Mol, wan du irjentwaut deist, irjentwaut sajchst, un daut nich stemt met Jesus sien Läwen, dan weetst du krakjt, daut du best von de Woarheit aufjegonen. Jesus sajcht, ekj sie de Wajch, ekj sie de Woarheit. Jesus sajcht nich bloos, hee haft de Woarheit, hee jeft de Woarheit. Jesus es de Woarheit. Wan du west weeten, woo to läwen, dan kjikj no Jesus, because du kaust die de Woarheit seenen en de Persoon bennen. Un ekj jleew, daut es wichtich. Wie kjikjen daut eenjemol verbie, wan wie denkjen aun ons goodet Läwen. Hia sajcht hee, vejäft soo aus Jesus, ooda Gott junt en Jesus vejäft haft. Un ekj hab nich Tiet om no daut latste Poat kjikjen, un ekj wensch, ekj haud, oba weet jie noch, daut es daut gaunze Bilt en latste Poat von Kapitel 5 un ieeschte Poat von Kapitel 6, wua dee sajcht, woo Maun sikj saul to Fru oppstalen un Fru to Maun. Ekj meen, daut baste Dinkj en dän Tekst kjanen wie, daut de Frues sellen Mana unjadon sennen, nich? Oba doa sajcht hee aul dit, woo Maun un Fru sikj sellen oppstalen, woo Kjinja un Elren sikj sellen oppstalen, woo dee sikj opp de Oabeit oppstalen. Oba hee haud daut mol jeläst. Un hee haud daut mol jeseenen, daut dee sajcht nich bloos, waut jie doonen sellen, nich doonen sellen, oba jiedet Mol, wan dee sajcht, daut de Maun saul de Fru unjadon sennen, dan wiest hee no Jesus un sajcht hee, woo? Wan de Fru saul dän Maun leewen, dan wiest hee no Jesus un sajcht, doa hab jie een perfektet Bilt. Ooda wan jie sellen june Kjinja belieren, ooda de Kjinja sellen de Elren jehuarsom sennen, dan sajcht hee, daut sellen dee en Jesus doonen. Dee wiest no Jesus. Ooda wan jie sellen june Wieets deenen, waut doa schwoa sent to deenen, wua wiest dee han? Dee sajcht, wan jie nich weeten, waut to doonen, doa es Jesus. Deent disen soo aus wan jie Jesus deenen doonen, doa hab jie daut Bilt. Un ekj jleew, daut es eene Wichtichkjeit hinja, waut wie eenjemol verbie kjikjen un sajen, wan wie wellen een goodet Läwen läwen, du brukst nich eene Million Dinja weeten. Du brukst Jesus kjanen lieren. Un by the way, Jesus sajcht, wan du dee aule Jeboten west nokomen, dan leeft jie am sikj. Un dee weist ons woo. Daut es jeresumed, daut es soo schmock. Daut Evangelium es nich soo kompliziert uttoläwen. Nu, mie jankat dit doa nenn to schmieten, wäajen dit es wichtich. Wan wie Goodet doonen, woa wie mol opphieren met denkjen, daut wie motten Goodet doonen. jo, Jesus es ons Herr, un jo, wie wellen aules doonen, waut Jesus sajcht, wie wellen Jesus nofoljen, wiels hee es daut wieet, de Autoritäet. Oba wan wie doa mol soo naunkjikjen, daut nich bloos wie motten daut doonen, oba wie haben een Väarajcht, daut to doonen. Wan wie en Kanada noch mol met onse Kjinja fa een Walk jinjen, dan, un dee von junt, waut doa jewast sent, jie weeten, waut daut jeit, mank deepet Schnee gonen, right? Wie jinjen met onse Kjinja foaken fa een Walk un dan wudden wie een langet Enj gonen, un miene Fru un ekj wudden gonen un spazieren, un onse Kjinja wudden hia raunkomen, un dee lachten doa un schubsten sikj un wieren doa frakj, un oba eemol worden wie en, waut dee proowen to doonen, es onse Footstaupen no to gonen. Un daut wia funny, waut doa passieed, daut de Jratre, waut doa lenja haben met ons toop jeläft, dee kunnen väl bäta en de Footstaupen gonen, oba de Kjliene, dee kunnen daut meist nich moakjen. Un oba eemol haustich wort ekj en, daut nich mie, ooda wie, dee deeden daut kjeenmol met dän Wajch, daut dee musten. Un ekj wudd kjeenmol to dee sajen, okay, wan du nich woascht miene Footstaupen nogonen, mien een Joa jung ooda twee Joa jung, un wan du daut nich woascht moakjen, dan woa ekj die bloos ut dise Famielje rut. Fa mie wia daut een Väarajcht, daut dee proowden, un fa dee wia daut een Väarajcht, daut dee kunnen. Un soo foaken jleew wie daut, wan wie nich aules krakjt doonen, waut Gott well haben, nu, daut saul ons Ziel sennen, daut saul emma ons Motstock sennen, es sea huach. Oba wan du daut nich moakst, dan lot nich aules tach un saj, okay, dan woa ekj nich mea proowen. Du woascht wausen doaraun, du woascht jrata doaraun. Un je lenja du woascht proowen, je dolla woat die no Jesus loten. Je foakna du woascht vejäwen, je dolla woat die no Jesus loten. Je foakna du woascht jäwen, je foakna du woascht leewen un halpen, un je dolla woat die no loten. Je jratret Hoat woascht du kjrieen fa de Menschen, waut de Erleesunk fält, wan du dee daut woascht brinjen. Un wie wellen daut nich doonen, wäajen wie motten, oba wie wellen daut doonen, wäajen wie kjennen. Nu, ekj well eene Jeschicht vetalen, waut ekj junt loten gonen. Un jie haben daut goot mäajlich foaken jehieet, oba et es opp iernst eene Jeschicht. Joaren trigj, aus doa noch väl Sklowen vekoft worden opp de Welt, dan wia doa een Dach een junga Jung en Enjlaunt, dee haud sikj een Läwen toop jeschauft, un waut dee to dee Tiet väl deeden, dee wudden irjentwua lang schaufen, un dan wudden dee sikj proowen een Läwen toop to schaufen, dan wullen dee sikj befrieen un Hus buen un aul dise Dinja. Soo wia daut een Jung, dee haud enne Mien jeschauft fa väl Joaren un dee haud sikj Golt toop jeschauft, toom sien Läwen buen. Un dee es meist, ekj meen, dee es soo väl Joaren enne Mien jewast, dee weet nich sea väl Dinja, waut doa buten aungonen. Un soo, een Dach haft hee jenuach Jelt, hee denkjt, un hee well dee gonen, un dee well sikj een Läwen buen un scheen gonen haben. Dan sitt hee doa en Enjlaunt opp eene Staut, wua dee jeit, opp de Gauss, dus eene groote Häad Menschen, dee jeit dicht bie kjikjen, waut doa passieet. Un hee sitt doa, dus een groota Plattform ooda een Stage. Un doa doonen dee Sklowen vekjeepen, dus een Utroop, un dee vekjeepen dise Sklowen, dus aus Hunj, ooda dus aus Kjieej. Eenje woaren dia, eenje woaren billich, doano, woo stoakj ooda woo oolt ooda woo fein dee sent. Un some von de junge Mejales, dee woaren sea dia, wäajen de Mana wellen sikj dee bloos kjeepen toom aulahaunt Schwienarie driewen met dee un soo. Dis junge Jung, dee steit un dee kjikjt doa un dee weet sikj meist nich Rot, woo Menschen kjennen soo kaltbloodich sennen un bloos soo dit Menschen behaundlen aus Tieren. Un aus dee dan stoot jekjikjt haft, met eemol dan dee junge Mejal opp de Stage nopp, dee es en een schwoatet Lada, gaunz schwiensch, un dee haft, dee es met Kjäden aunjebungen. Un nu wellen dee dee vekjeepen. Un Menschen beeden huach un aule Mana, dee wellen sikj dee kjeepen. Un dee hieet daut, doa sent een poa Mana, dee beräden sikj doa, waut dee met de Fru doonen wellen. Un dee kaun bloos nich äwa, un dee denkjt soo, waut de Welt saul ekj doonen? Ekj hab mie Jelt oppjeschauft, om mien Läwen buen. Un dee denkjt un denkjt un denkjt un dee beeden emma hecha un emma hecha. Un aus daut es, waut doa es, daut dee daut latste Mol well sajen, okay, dan es see vekoft. Dan heft dis junge Jung siene Haunt opp un sajcht dee, ekj well mie dee kjeepen. Un onen daut hee daut bedenkjt, dan sajcht hee, ekj woa die haulf, ooda ekj woa die dobbelt soo väl jäwen aus jane Junges die aunbeeden. Un dee lachten fa sikj aule äwa disen Jung un jleewen nich, daut et soo es. Dan jeit hee meist gaunz sien Sak voll Golt opp de Stage hanschedden un sajcht hee, dit jäw ekj die doafäa. Un dan brinjt hee dan daut Papia, wua daut dan legally betolt es. Un dan nemt hee sikj dise Mejal met. Un de Mana, de Menschen kjikjen aul un denkjen soo, waut de Welt jeit hia aun? Un soo de Jung jeit een poa Blakj velenjd de Gauss met dise junge Mejal. Un dan jeit hee doa en een Hus, un de Mejal weet nich gaunz jeneiw, waut doa aunjeit. Un dee sajcht bloos to de Mejal, daut dee saul hia buten luren, un hee woat doa met nengonen. Un de Mejal kjikjt bloos derch een Fensta, waut doa bennen aunjeit, un dee rät doa met een oola Maun hia aum Toondesch met een langen Boat, un dee jeft am daut Papia doa, un dan spazieren dee een Stekj, un dise Mejal jleeft, daut dee well äa bloos wieda vekjeepen. Oba bie däm dan jeft hee dän oolen Maun noch daut Sakje voll äwaje Golt, waut hee äwajehoolen, un dan unjaschrift de oola Maun daut Papia doa. Un de Mejal weet nich, waut doa aunjeit. Soo, nu kjemt de Jung doa rut un sajcht, ekj hab die frie jekoft. Ekj hab die een Rajcht jejäft, en dit Launt to läwen, un niemols mea kaun eena die aus een Sklow kjeepen. Un dise Mejal weet nich, woo de Welt es daut mäajlich, daut en soon Launt aus dit kaun ekj nu frie sennen. Un soo de Mejal freit sikj, dee nemt daut Papia un rant wajch un dan Es een kjlien Enjstje wajch, un met eemol helt hee stell. Un dan kjemt hee krakjt soo sea trigj jerant. Un dan kjneet hee sikj ver disen Jung un sajcht: "Bruck ekj nich wajchgonen?" Sajcht: "Kaun ekj please dien Sklow sennen?" Un de Uasoak, wuarom dise Mejal well een Sklow sennen to disen Jung, es wäajen dee sitt en sien Hoat. Un wan wie wellen Goodet doonen, wan wie wellen Jesus deenen, wan wie wellen een Kapitel utläwen, soo aus vondoag, wie wellen daut nich bloos doonen, because wie motten, oba wan wie met eemol seenen, waut Jesus daut jekost haft un waut dän sien Hoat wia, aus dee ons loskjeepen deed, dan met eemol woa wie nich hesitaten, met eemol woat et nich mea een threat sennen, Jesus notofoljen, met eemol woa wie seenen, daut wie haben een jewaultjet Väarajcht to jäwen, to deenen, to leewen, de Welt de goode Norecht brinjen von daut Evangelium. Wan wie sent losjekoft worden fa frie, un wie kjennen daut uk doonen, nich soo? Nu, mie jankat, junt hia to loten, de Worship Team woat nich nopp komen. Ekj wudd jleichen, daut daut latste Leet, waut wie woaren sinjen, wie woaren et hia noch dachen. Un dan wudd ekj jleichen, daut jie daut sungen, soo aus een Jebäd, wua wie met onse Taufkandidaten toop celebrieren, dee nieet Läwen, wua wie met dee toop gonen un wua wie dee leewen un wua wie aule toop een nieet Läwen läwen, wäajen wie sent nich wäajen, wäa wie bekomen, ooda wäajen wie bekomen wellen.